Pamiarsa, marerebu pinaka cihna pangubaktian umat antuk pangrastiti majeng Dewa Surya utawi Betara Hyang Guru, cihna panyucian. Ring pamarginnyane marerebu ketahnyane ngawigunayang ulam marupa itik utawi ayam putih sane nyihnayang pabersihan sekala miwah niskala. Kawentenan pura-pura swagina, pamekasnyane palinggih Padmasana miwah Surya, ketah nganggen bebek utawi ayam putih ring upacara ring rahina Sugihan. Antuk punika, makakalih ulam inucap akeh kapanggih ring upacara marerebu ring Bali, sinarengan ring panglimbakan ring tengahing kramane, wenten umat sane nganggen babi guling ring banten marerebu, pamargi inucap polih panampen saking makudang-kudang umat ring Bali, sakadi sane munggah ring sastra agama Lontar Sundarigama, guling, pinaka silih tunggil wentuk ulam bebangkit, sane ketah kanggen ring edan Durga Puja utawi upacara buta kala. Lianan punika, marerebu nenten rumasuk ring upacara bebangkit. Punika mawinan, anutin sastra, kawentenan guling ring banten marerebu nenten kabaosang pinaka paan utama saking sane kaunggahang. Duaning asapunika, pamargi inucap nenten lempas saking sosial miwah kapuruan krama Bali sane mapaiketan sareng budaya agraris. Ring tengahing kauripan krama Bali, ngubuh bawi dados paan sane kabuatang ring rumah tangga. Taler akeh krama sane naur sesangi nganggen guling utawi timun mabatu sepat. Agraris dulu, ya, agraris dulu tidak menutup kemungkinan masyarakat beternak babi, ya, beternak babi. Nah, dalam notabenenya kita sebagai penganut aliran politeisme, ya, itu makanya kita sering sekali masyarakat Bali ada suatu kaul-kaul yang dilaksanakan untuk meyakinkan apa yang dia laksanakan. Contoh saja, seorang peternak babi memelihara babi yang punya anak. Nah, ketika anaknya banyak, 12 sampai 12 ekor, nah, di sana ada kaul-kaul mungkin yang dilaksanakan. Ya, contoh saja, ya, mudah-mudahan semua anak babi saya besar dengan selamat. Ya, saat ada upacara atau saat sugihan, saya akan menghaturkan salah satu dari anak babi itu sebagai guling yang sering disebut, apa, timun mabatu sepat gitu, nggih. Nah, ini biar dia tidak, apa, melaksanakan hal itu dengan khusus, makanya kebetulan pada itu, saat itu sugihan. Nah, saat di sugihan itulah itu dihaturkan. Dresta inucap raris katamiang, ring pamarginnyane nenten sami kramane uning indik kawigunan guling sane kakawitin saking pamargin naur sesangi. Sajeroning nguningayang indik kapuruan, budaya miwah dasar sastra sane kanggen ring banten marerebu, umat Hindu kaptiang sida rajeg namiang tetamian leluhur. Lianan punika, pangruan kabuatang ring sajeroning nglintangin panglimbakan jaman, tur sida ngicenin tuntunan spiritual majeng yowanane. Hendra, Bali TV.